Komandu Munisípiu Dili hatún forsa rezerva hodi asegura seguransa iha resintu Parlamentu Nasionál. Iha kuarta-feira ne'e, estudante universitáriu Timor Lorosa'e realiza konferénsia imprensa iha kampus sentrál Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, hodi kontra deputadu sira iha Parlamentu Nasionál kona-ba sosa karreta Prado ba deputadu sira. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes informa, nia parte seidauk simu karta ruma husi estudante sira kona-ba atu halo manifestasaun ida-ne'e. Nune'e, Komandu Dili hatún forsa rezerva ida-ne'e hodi asegura seguransa iha Parlamentu Nasionál. Nia rekoñese ema hotu iha direitu atu ko'alia, maibé tenke bazeia ba karta rekoñesimentu ruma ba autoridade seguransa molok realiza manifestasaun. Di'ak, Komandu Munisípiu Dili, ita hetan informasoens iha terrenu katak estudante sira atu halo manifestasaun. Maibé Komandu Dili ita nafatin antisipa ba estudante sira, nafatin ita fó seguransa iha fatin Parlamentu Nasionál, para atu nune'e labele hamosu anarkizmu ruma iha fatin ne'e. Kona-ba manifestasaun, to'o oras ne'e daudaun ita seidauk iha pedidu, maibé ita hotu hatene katak kuandu bainhira iha manifestasaun tenke tuir nafatin lei ne'ebé mak iha. Ita tenke dixiplina, tenke bazeia ba regras ne'ebé maka iha. Komandu Munisípiu Dili, ita nafatin antisipa, tau seguransa iha fatin Parlamentu Nasionál para atu nune'e bele asegura situasaun sira-ne'e bele la'o di'ak, la'o husi. Membru sira husi ne'ebé-ne'ebé, Parlamentu, inklui Iha Komandu Munisípiu Dili ita hatún forsa rezerva mai iha fatin ne'e para atu asegura iha situasaun iha terrenu. I depois mak ita haree grau de ameasas ka buat sira-ne'e, depois mak ita analiza, ita bele hatún tan forsa sira seluk. Hotu-hotu iha liberdade para atu halo manifestasaun. Hotu-hotu iha liberdade para halo manifestasaun. Maibé nafatin tuir regras ne'ebé mak iha. Tuir lei ne'ebé manifestasaun nian. Daudaun ne'e simu tiha ona karta ruma husi? Seidauk. Husi Komandu Dili seidauk. Portantu, liuhusi konferénsia imprensa ida-ne'e, estudante sira hakarak husu ba deputadu sira atu sensitivu ho problema ne'ebé mak povu sira kontinua hasoru iha baze. Konsientemente, entre órgaun soberania haat, hanesan Prezidente da Repúblika, Parlamentu Nasionál, Governu no Tribunál Rekursu. Atu dehan, Parlamentu Nasionál nu'udar segundu órgaun soberanu, ne'ebé eleje diretamente husi povu, nune'e halo lei, halo desizaun polítika no fiskalizasaun konforme artigu 92 Lei-Inan Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Prevee hodi hatama objetivu Estadu ne'ebé temi liubá. Portantu, relasiona ho desizaun polítika ne'ebé reprezentante povu iha uma fukun plenária aprova orsamentu ho montante hamutuk 4,2 milhões hodi sosa karreta Prado ka luxu hamutuk unidade 65 ba deputadu hirak iha Parlamentu Nasionál. Ho fundamenta katak karreta hirak ne'e avaria hotu ona, la sosa karreta luxu ba oin ema lakohi ona deputadu. Ho razaun seluk mak sa'e ba mai hodi halo fiskalizasaun, ikus mak kustu manutensaun boot liu duké hola karreta foun. Ho razaun sitada, mak ami estudante universitáriu Timor Lorosa'e, hodi abreviatura EUTL, lamenta tebes no diskorda totál ba polítika Parlamentu Nasionál nian ne'ebé atu sosa karreta luxu ho Prado ba deputadu 65. Tanba ita haree no observa polítika sosa karreta Prado ba deputadu sira la'ós foin primeira vez. Maibé sai ona hanesan kostume ka kultura dezde governasaun dahuluk to'o mai nonu governu. La'ós de'it karreta Prado, maibé simu subsídiu oioin no direitu regalia sira hanesan osan ba manutensaun, alojamentu, laptop, tratamentu saúde, osan pulsa, no seluk tan ne'ebé priviléjiu tebes ba deputadu sira iha Parlamentu Nasionál. Durante ne'e ita haree, kada períodu governasaun ne'ebé sempre troka, maibé deputadu sira la'ós ona reprezenta povu hodi ko'alia destinu ka moris di'ak povu nian. Pelu kontráriu, sira ko'alia reprezenta de'it sira-nia interese partidu, sira-nia grupu no sira-nia an, sira-nia família, no reprezenta de'it ema osan-na'in ka elite ekonómiku sira. Deputadu sira Parlamentu Nasionál la iha ona funsionalidade hodi diskute problema sosiál ne'ebé akontese iha Estadu Repúblika Demokrátika de Timor-Leste ida-ne'e. Hanesan ospitál sira ai-moruk la iha ne'ebé sufisiente hodi trata pasiente sira, menus kareta ambulánsia no sira seluk. Edukasaun hakdasak liu, insufisiente materiál no infraestrutura sira, hanesan meza, kadeira, biblioteka. Sorin ida rekoñese mós profesór ne'ebé durante tinan naruk voluntáriu la kapasita ka la melloria profesór sira-nia abilidade hanorin no liuhusi formasaun sira no seluk tan. Kazu malnutrisaun kontinua sa'e maka'as ho pursentu 47. Taxa dezempregu kada tinan kontinua sa'e beibeik. Infraestrutura báziku hanesan estrada, bee moos no eletrisidade sai nafatin preokupasaun ba povu liuliu iha área rurál. Iha mós estudante sira ne'ebé envolve an hodi realiza konferénsia imprensa ne'e mai husi UNTL, UNPAZ, UNDIL no UNITAL. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.